Buonasera. Oggi vi leggo un'altra poesia di Tolo Da Re, Ostaria da Sotoriva. Tolo Da Re, in questa poesia, ha fatto una descrizione perfetta del luogo. Ancora adesso essa è rimasta tale e quale, con il suo portico ed i suoi sapori che un veronese puro ama tanto. Allora, adesso un attimo solo che ve la leggo. Dunque, Ostaria de Sotoriva. Ma quando a primavera te meti fora tole e careghe, par che te verzi i oci e che te sboci e che te torni viva, Ostaria de Sotoriva. L'è alora che el portego el deventa n'ala de cioca, par rancurarte tuta, par salvarte da questo mondo smemoriado e cruo, a n'abiso dal tuo. E per incanto te ritrovi intati i umori e i antichi saori de na vita picola e neta, de n'isoleta persa dal cor. Tolo Da Re. Descrizione ottima, direi. Non ha bisogno di nessun altro commento. Vi ringrazio per l'attenzione. Arrivederci.